To może być pomoc finansowa, to może być pomoc rzeczowa, to może być pomoc fizyczna w postaci rzeczywistego zaangażowania w procesie budowy. To może być też pomoc merytoryczna, jeżeli chodzi o projekty budowlane, jeżeli chodzi o zmiany w projektach, jeżeli chodzi o przygotowanie odpowiedniego wyposażenia, czy też zaangażowanie się później w realizację dokumentacji, staranie się o pozyskiwanie środków zewnętrznych, ale też udział w organizacji różnego rodzaju przedsięwzięć czy też akcji, które mają wspierać budowę hospicjum poprzez pozyskiwanie środków, datków, różnego rodzaju festyny, zbiórki itd. Moim zadaniem było stworzyć taki regulamin, który jak najmniej formalizował będzie naszą współpracę. Mamy świadomość tego, że zarówno włodarze samorządów, jak i właściciele firm i pracodawcy są bardzo zajętymi ludźmi i liczą na to, żeby odpowiednio przygotowywać te prace tak, żeby oni mogli się włączyć rzeczywiście tam, gdzie czują się najlepiej, a o tym wspomniałem na początku. Tak więc chcielibyśmy Państwu zaproponować taką formułę, że członkostwo w komitecie wsparcia jest zupełnie otwarte dla każdej osoby, która podpisze stosowną deklarację, którą Państwo będziecie mogli za chwilę po podpisaniu aktu powołania złożyć. Natomiast komitet, tutaj zapisaliśmy w paragrafie 4, zarządzany ma być przez kilkuosobowe prezydium. Już od razu mówimy o tym, że proponujemy księdza Marka jako przewodniczącego tego prezydium, bo to jest osoba, która od samego początku, miejmy nadzieję, że do końca tego dzieła doprowadzi. Natomiast chcielibyśmy mieć taki ścisły zarząd, który rzeczywiście będzie przygotowywał porządki obrad, będzie przygotowywał akcje, będzie przygotowywał zbiórki publiczne, tak żeby one były zgodne z ustawą o zbiórkach publicznych Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji, bo tym jesteśmy akurat związani. I istotna rzecz jest taka, że nie chcemy powoływać stowarzyszenia i własnego konta, nie chcemy budować bytu ponad konieczność, dlatego że po to jest Caritas, który już funkcjonuje na tej zasadzie. Dlatego wszystkie pozyskane przez nas środki, materiały, pomoc rzeczową będziemy przekazywać na konto Caritas, który jest wyodrębniony do budowy hospicjum, oraz do parafii świętego Wojciecha, do księdza Marka z przeznaczeniem na budowę hospicjum. Dobra.